Bon bini den otro podcast di bo Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte. Awe nos ke ban amplia un tiki riba e parti di devices. Si bosan por kòrda, algun tempu pasá mi a anunsiá ku nos ta ban kumpra device pa tur dosente, pero tambe pa personal di sosten den e diferente direktiva di skolnan, pero tambe den nos universidat. E deklarashon ei mi a hasiele for di aña pasá, anto mi ta kere awe òf den e podcast aki ta sumamente bon ku nos por amplia un tiki mas riba e parti di devices aki, pa motibu ku tòg bo ta ripará riba retnan sosial ku tin hopi pregunta ainda over di devices, tin ku ta kere ku e device Gobierno ta bay cumpr'e como un pa un uso personal di bo y den scol. Dus nos ke splica tur eseynan awe pa asina cada un di bosnan cu ta bay ricibi un dje devicesnan aki pero tambe pueblo di Corsou por sa pakico nos ta cana e caminda aki y pakico nos ta pone un laptop na disposicion di tur docente y tur personal di sosten den enseñansa. Banda dje esei, naturalmente bo no ta entregá solamente un laptop, e laptop mester bin tambe ku e aplikashonnan ku ta nesesario pa bo por hasi bo trabou mas mihó. I den e podcast aki ta bai kompañá mi esun ku ta liderá e trayekto di digitalisashon den Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, ku ta señora Samira Sap. Samira, bon bini serka nos den un otro un podcast. Nos a graba den pasado kaba unu riba digitalisashon, pero awe nos ta bai spesífikamente riba devices, riba e laptopnan. Bon bini. Danki Minister, felis dia pa nos oyentenan tambe ku ta wak nos i skucha nos. Sí, pa ku e trayekto di devices, Minister a bisa awor ei mas ku un aña pasá, pero segun ami foi dia ku Minister a sinta, Minister a bisa mi devices. Anto mi a bisa Minister nos tin ku kana un kaminda, manera nos a traha e roadmap ku nos tin ku hasi diferente preparashon, pasobra e device ta manera bo ta traha un kas. E kas di digitalisashon. Nos a kuminsá un par di aña pasá dia ku minister a bini, nos a kuminsá ku e pintura, manera bo tin ku bai banko, banko ta bisa bo unda bo infrastruktura ta, kon e pintura ta, bo tin ku bai e architect. Nos a kana tur e kamindanan e delaster añanan aki pa nos por a yega na e device. Pasobra ora ku entregá e device, no ta solamente e device nos ta bai entregá, pero tambe tur e kosnan ku tin patras pa sostené e e maestro di tal manera ku e por yuda e mucha. Pasobra esei ta e intenshon di e device. Anto ora mi ta papia e e parti interno di e device, nos ta kanando un trayekto basta largu. E trayekto di devices, promé ku minister anunsi'é aña pasá, nos ta tin un aña kaba huntu ku minister i un team huntu ku e schoolbesturennan ta kanando pa no solamente wak kiko ta e nesesidat di device, pero tambe pa internamente nos hasi un inventarisashon kiko tur skol tin na aplikashon, kiko ta e nesesidatnan ku tin, anto asina pa nos por yega na un punto konhunto. Pasobra e trayekto di digitalisashon su punto ta ku nos mester sentralisá i kaminda no por sentralisá nos ta standarisá. I dikon esei ta importante? Den kuadro di digitalisashon tin asina tantu kos ta bin aserka i komo un isla ku tin su retonan finansiero, nos tin ku zòrg pa e sèn ku nos ta haña pa e proyekto nos us'el na un manera mas efisiente anto duradero. Mesun kos ku e trayekto di devices, Minister por splika esei tambe ta kuantu kos mester a hasi pa nos por a regla e sèn, pasobra no ta solamente e trayekto di digitalisashon ta kumpra e device, pero nos tin ku zòrg pa aki un par di aña nos por bole make sure ku tin kontinuidat den e proyekto. Dus e approach den e digitalisashon di enseñansa huntu ku minister semper tabata ta make sure ku kada un kos ku nos hasi nos tene kuenta tambe ku e sinku Mnan ku ta e mucha, e mayor ku tin ku karga e mucha, e maestro, e maneho i e material. Dus e approach den digitalisashon ta semper nos tin ku wak si nos ta sirbi tur e sinku puntonan pa asina. nos por bisa na final, ora ku entregá e device, ku e proyekto ta successful. Hopi bon. Bo a duna un kuadro amplio di kiko nos a hasi i kon nos a kana e kaminda pa nos bai yega pronto na entrega mes di e devicesnan. En bèrdat, manera Samira indiká, e parti finansiero pa nos a regla esei a la tuma un tiki mas tempu ku nos a pensa i ku nos tabata deseá. Pero apesar di e retonan ku tabata tin den e parti finansiero ei, nos a logra solushoná esakinan i esei t'ei. I mi ta kere ta bon bo splika, Samira, awor ku esei t'ei, unda nos ta awe ku e parti di devices. Awor aki esei no t'ei so, nos a hasi bestelling tambe. Ok, great. Nos a kana un trayekto, ora ku minister a yama mi bisa mi esei t'ei. Nos a kuminsá hasi tur e kosnan chiki chiki ku mester a hasi. Tabata tin un aanbesteding ku a tuma lugá, ke mende tur kos pa tur hende sa ku tur kos ku nos hasi, nos ta hasiel konforme, manera nan ta bisa, konform wet en regelgeving. Korekto. Nos a kana un trayekto responsabel huntu ku un tim apuntá ku ta tin representante finansiero di SSO, e parti di inkoop, ke mende nos a kana un trayekto transparente tambe. Pa nos make sure ku e e e maestro ta wòrdu sirbí al final. Anto awor aki nos por bisa ku e bestelling na e fabrikante ta tumando lugá awor aki pa pronto e devicesnan ta na Kòrsou. Bo ta bai entregá device, nos ta bai yega na esei pronto, pero naturalmente manera mi a bisa den introdukshon, na yu empresa ku bo traha, e empresa no ta kumpra un device pa bo personalmente. E empresa, anto nos tin ku mira gobièrnu tambe, loke hopi bia nos no ta mira komo un empresa. Kaminda nos kada un ta traha, anto gobièrnu ta buta e toolsnan ei, kual ta entre otro un device, un lèsenar, un stul, pèn, papel, etsetera, pa bo por hasi bo trabou. Den kaso di e lèptòp esei no ta diferente. E laptop ta wòrdu poné na disposishon di dosentenan i personal di sosten pa nan por ehersé nan trabou. E no ta bai bira un tool ku ta bira propiedat di e persona ku ta bai us'el, pero e ta keda un propiedat di gobièrnu. Anto den e kuadro aki tambe pa bo entregá nan tin reglanan mará na dje ku bo mester kumpli pero tambe ku bo mester firma den e parti di e uso. Por ta ta bon bo amplia un tiki riba esei, Samira. Mesun kos ku nos hasiel, e trayekto ki nos hasiel ku ministerio tambe, anto esei tabata hopi great pasobra nos a pasa un proseso kaba kon nos a digitalisá nos ministerio. Pasobra manera nos ta bisa hopi bia nos ta sende lus na kaya anto lubida esun na kas. Korekto. Nos approach ta pa nos a empoderá nos Nos coleganan di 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 Ministerio di Enseñansa make sure cu nan tambe a pasa e proceso, nos tur tin un device nobo, nos a make sure cu tur hende ta firma e reglanan, nos a informa, dus e trayecto ei tambe ta bay cuminsa awor aki pa nos informa no solamente schoolbestuurnan, pero tambe maestronan kico ta bira nan responsabilidad pa yuda nos carga e proceso mas duradero cu ta posibel. Bisando esei, e device ta un device di trabou. Esei ta nifiká ku e ta bin ku sierto reglanan. Por ehèmpel, si bo ta bai ku e device kas, bo tin ku make sure ku bo no por lag'é den outo, pasobra e ta bira bo responsabilidat. Kende e device ei ta, nos ta duna bo un tool, yuda nos yuda bo pa nos por make sure ku e device ei ta wòrdu usá mas optimal ku ta posibel. Por ehèmpel den e parti ku nos ta bezig awor aki ku tur e IT'ersnan, esei tambe ta un trayekto importante ku nos a hasi. E delaster añanan nos a make sure ku tur e IT'ersnan di tur skol a haña training. Korekto. Training pa karga e trayekto pasobra ta un manera nobo di traha. Den e manera nobo di traha bo tin ku make sure ku esunnan ku tin ku yuda karga e maestronan tambe ta ekipá. Dus nos a kana diferente trayekto, por ehèmpel Edu-trainers nos por ta orguyoso di bisa ku despues di kasi tres aña, mayoria maestro, mas ku 80%, nos haña un rapòrt ku ta riba un nivel di digitale geletterdheid pa ku e Microsoft 365 platform na un nivel hopi haltu. Nos a kuminsá ku nivel abou, anto awe desei 3 aña nos por bisa orguyosamente ku nos ocho schoolbestuurnan ta riba un nivel hopi haltu pa loke ta papia e parti di hasi uso di bo plataformanan digital ku tin aksesibel. Dus e device ei ta tur hende tin ku bai firma un dokumento ku nos ta yama un bruikleenovereenkomst, ku ta para e reglanan, e e-mail adres ku tin ariba ta pa uso di trabou, kon bo tin ku komportá bo, kiko ta e kosnan ku bo ta bai haña serka. Por ehèmpel, nos ta trahando hopi duro riba petishon di schoolbestuurnan pa tin spellingscheck na papiamentu tambe. Hopi bon. Dikon? Nos ta promové nos lenga, anto nos den e promové lenga nos tin ku duna tambe e toolsnan pa por papia i skibi bo papiamentu na un manera korekto. Dus esei tambe ta bai bira un di e trayektonan ku nos ta finalisando, ku tur e devicenan tambe ta bai e aplikashon ei. Hopi bon. Banda di esei, nos a make sure ku nos CLOA, ku ta nos Centraal Landelijk Onderwijs Applicatie, pa tur e maestronan ku ta tin ku drenta den CLOA pa traha, por ehèmpel, awor aki nos ta den e trayekto di EVO OKR, e parti di duna informashon na skolnan pa e parti di bekostiging, ku nan tin aksesibilidat tambe mesora riba e device pa ku CLOA. Banda di esei, nos a kana un trayekto tambe di leerlingvolgsysteem. Nos a kana zorg pa tur skol, tur maestro tin e aplikashon pa nos por volg nos yunan na un manera responsabel, pasobra esei ta e intenshon. Pasobra ta kon nos ta hasi karga nos muchanan dor di ta un ministerio data driven, pero pa e skolnan tambe tin e toolsnan pa por guia e mucha na un manera ku bo tin bista unda e mucha ta pará. Dus nos ta zorg pa banda di device tin tur e aplikashonnan nesesario di edukashon pa nos por yuda karga esaki. Ok. Si mi skucha asina aki, mi tin ku komprondé ku ta bai tin, laga nos bisa, tres área di uso prinsipal ku e dosentenan ta bai hasi uso dje device p'e. Esun promé, naturalmente, nos sa awor aki ku tin dosentenan ku nan mes a sakrifiká i ku nan tin nan laptopnan i ku nan ta duna lès ku nan laptopnan den klas, anto nan ta usa hopi bia programanan for di YouTube pa asina nan por duna nan lèsnan. Dus esei ta un área ku nan por bai sigui hasi uso di dje riba e for di e laptop, pero tambe nan ta bai ser konektá na CLOA, ku ta e aplikashon ku a ser desaroyá ku ta hasi atministrashon práktikamente kompleto di nos enseñansa. Anto akinanan tambe tin informashonnan ku nan por aksesá, pero tambe tin informashonnan ku nan mester registrá den e sistema. Anto un di esunnan prinsipal ta e rapòrt di desaroyo riba e hóben. E rapòrt aki awor aki ta wòrdu rena manual, aunke nos tene digitalisá ya pa mas ku 2 aña, si mi no ta ekiboká. Anto awor aki ora nan tin ku yene digitalisá, nan tin ku bai den lerarenkamer wak ku tin un computer vrij, anto e ora ei nan ta sinta einan, nan ta voer in òf hinka den nan e gegevensnan. Pero awor ku e laptop sea nan por hasié den klas mes òf ora nan ta na kas tambe, nan por mantené e rapòrt di desaroyo aki ku ta sumamente importante komo un base di informashon riba kada studiante. Banda di CLOA, banda di e parti di usa e device pa duna lès den klas, bo tin tambe e parti di e leerlingvolgsysteem, ku ta e sistema ku nos ta hasi siguimentu tambe di e hóben, pero akinan tambe ta bai tin informashonnan balioso ku nan mester aktualisá kada bes den sistema, pasobra e sistemanan aki di e leerlingvolgsysteem ta duna e mayor tambe akseso na e aplikashon ei, pero tambe por mira loke nan ta pasa ku su yu. Den e sistema ei e mayor por mira si e yu a haña huiswerk, si e yu a falta skol, si e yu a falta orario, den bisa den un lèsuur si el a falta. Dus asina einan tambe tin hopi detayes. Anto si nos ke traha tambe riba un enseñansa transparente, ta hopi importante pa e docente por mantené e informashonnan aki al dia. Awor hopi bia ta parse komo si fuera ta mas trabou bien serka pa e docente, pero tur esakinan tabata sosodé manual. E parti por ehèmpel di leerlingvolgsysteem bo no ta tene kisas den un sistema ku mayornan por a yega, pero semper un dosente tabata registrá si un mucha yega lat, si e no a bin un lèsuur, su puntonan semper ta wòrdu registrá manual. Dus no ta nada nobo, pero al final esaki ta fasilitá mas e proseso i ta pone ku nos tin mas dato ku nos por manehá enseñansa muchu mas mihor. Awor aki por ehempel nos sa nos ku kasonan ku un un persona ku a bai skol tantu tempu pasá ta bin bin bisa nos, m'a pèrdè mi rapòrt, m'a pèrdè mi diploma. Awor aki ku este sistemanan ei nos lo tin e dokumentonan ei pa años den sistema ku nos por fasilitá nan bèk. Òf ami ta kere abo ku ta na kabes m'a splik'é robes. No, korektamente. Enton banda di esei tambe tin un otro aplikashon EduTrainers ku e maestronan ya kaba tin. Anto te esei nos a bisa den un un ta p'esei nos ta usa e e lema topa mi riba ruta digital. Dia nos a kuminsá, nos a bisa e maestronan nos ta kuminsá ku e plataforma di Microsoft 365. Dikon e plataforma ei? Pa tur hende tin un email sentralisá, pero ku tin un manera mas moderno pa tra. Banda di esei tin e aplikashon ku tur maestro ta bai haña sigui haña riba nan device ta e parti di EduTrainers pa nan por sigui riba un manera digital eduká nan mes riba kada un tópiko pa bo por usa e plataforma mas mihó ku ta posibel. Bo tin Microsoft Teams, Notes, Bo por saca rapport. Awor aki un di e necesidadnan di e schoolbestuurnan ta ta pa tin un aplicacion cu yama Canva. Dus esey tambe ta bin acerca como aplicacion. Pero banda di esey nos a haci un inventarisacion. Minister a menciona YouTube. Dus nos ta bezig ta wak den e kuadro di sentralisashon kiko ta tur e nesesidatnan ku schoolbestuurnan tin, anto pa nos make sure ku si ta un kos ku nan tur ta usa, ban wak kon nos ta ban kumpr'e gezamenlijk pa bo por baha prijs. Anto e otro kos ta, boso bo tin diferente kleine schoolbesturen, anto no tur ta riba mesun nivel. E bunita dje proyekto aki ta ku esun ku ta haltu nos ta make sure ku esun ta einanan pa nos por purba Hisele yega akinan, pero p'esun ku ta akinanan tambe empoder'ele pa yuda e otro. Dus e proyekto riba su mes no ta solamente e device, pero e bo ta mira e bunitesa kon tur siman djarason meinta nos ta sinta ku tur e IT'ersnan, ku e championsnan di tur e schoolbestuurnan, no solamente pa interkambiá di informashon, pero pa nos yega na un consensus, pasobra ta asina bo ta yuda di realsá bo pais. His'é na un nivel otro dor di siña kolaborá ku otro. Korekto. Anto manera awor aki pa ku e bruikleenovereenkomst. Tur skol a koperá na no solamente di duna nan punto di bista pero loke nan tin riba papel pa asina nos por haña un malchi ku nos tur por biba kuné. Hopi bon. M'a lubida awor i den e parti empresarial e parti di Microsoft 365 ku tambe nos a duna hopi training den dje i esaki naturalmente tambe ta yuda ku e aplikashonnan laga nos bisa ya bo por yama nan awendia kaba aplikashonnan komun i koriente un Excel, un Word, un Microsoft Outlook kaminda kon ku bai bin mail a bira algu asina importante pa nos komuniká via dje. Pero tambe bo tin e parti ku bo por reuní riba distansia. Ku ya ku e devicenan aki esta bo por kombiná, dosentenan esta por kombiná laga nos bisa lès ku un otro dosente ku ta kisas ta na un otro skol, pasobra bo ta komuniká e ora ei pa medio digital sin ku bo tin ku sali bai anan, bo por proyektá tur esei den bo klas. Dus Henter e parti di devices aki ta trese un dimenshon nobo den e forma kon nos ta ban traha den enseñansa. Anto bo menshoná algu sumamente importante awor ei, ta hopi bia e diskrepansia entre skol bestuurnan grandi ku esunnan chikitu. Anto resientemente nos a laga traha un rapòrt, ta bon bo buta aksento riba esei, nos a laga traha un rapòrt riba oportunidat igual, kansengelijkheid. Pasobra Loke a Samira ekspresá awor ei ta ku debí ku e direktiva di skolnan mas chikitu hopi bia no tin e mesun forsa tantu lanos bisa den maneho pero tambe den e parti finansiero bo ta haña ku e skol bestuur hopi bia mas grandi ta mas avansá ku nan riba sierto terenonan. Anto nos meta ta pa tur direktiva di skol por brinda na e e studiantenan e mesun oportunidat. Anto den e kuadro aki ke pa implementando e parti di devicesnan ya nos a traha riba un parti kaba di krea e oportunidat igual ei. Pero bo no ta sienamente via e devices so tin mas aspektonan ku nos mester traha riba dje pa tin igualdat. Pero importante ta ku nos a kuminsá dal e stap, pero importante tambe ta ku e report ku a sali ta indiká na nos eksaktamente kon nos tin ku kana pa nos implementá tur kos pa nos tin e oportunidat igual. Awor Samira, nos a konta tur esakinan, nos a bisa tin sèn, nos a bisa kiko ta tur loke nan e laptop aki ta bai sirbi i yuda kuné den e trabou diario den nos enseñansa. Pero bo a bisa tambe ku nos a paga kaba e leverancier ku nos a skohe for di un kaminda transparente ku nos a kana. Kiko ta e, mi pon e palabra awor aki na papiamentu, kiko ta vooruitzicht ku nos tin den planning pa hasi entrega di e promé devicesnan na skolnan? Nos ta hasiendo nos máksimo pa e promé siman di mart nos por kuminsá at least hasi e parti ofisial di kuminsá parti devices. Nos ta trahando duro riba dje, keda pendiente. E devicenan ta bini tambe ku nos logo di ministerio. Esei ta bira un orguyo pa nos tur kòrda e esfuersonan ku ta wòrdu hasí. Pasobra tin bia por ta un hende chafó ta wak e devicenan, pero tin un esfuerso, un dedikashon i un amor na e device. Anto eri nos a zòrg pa e ta bin ku su logo, anto tin un par dje kosnan ei ta ta tuma su tempu, pero nos ta hasiendo nos máksimo pa manera mart habri nos tin e bon notisia pa nos por kuminsá komuniká kon nos ta ban hasi partishon di e device. Paso sam sam ku partimentu di e device ta bai tin tambe e parti di e training, ta bai tin hendenan spesial dediká di IT ku ta bini pa zòrg pa e uitrol, pasobra bo tin un par di kos ku tin ku sosodé. Nan ta bezig ku e palabra Intune. Dus tur skol su administratie ta bezig awor aki ta digitalisá di tal forma ku ta Ora ku e maestro haña su device ta habri e ta habri hinka su email adres aden tur kos ku tabata tur kaminda via di un server ta riba e device. Dus nos ta kanando e trayekto ei tambe pa manera esei sosodé bo tin hende ku tin e service desk tambe. Dus huntu ku e leveransier nos ta bai sòrg pa tin un liña di telefòn, un email adres pa ku si tin kualke kos bo tin eerste lijn, tweede lijn service desk Pa make sure ku tur kos ta wòrdu kaná na un manera nèchi i responsabel. Ok. I ta bon tambe ta kere pa nos indiká ku den e trayekto ku nos no a kané nos so. No. Naturalmente nos tin partnernan eksterno ku ta kompanianan ku a sostené nos den e trayekto aki. Pero mas importante tambe tabata ta e involvimento di direktivanan di skol den e trayekto aki pa asina nos tur karga e trayekto aki i pa mañan ku Dios ke e no ta eksitoso pa ministerio ni pa minister ni pa Samira pero e ta eksitoso pa desaroyo di nos muchanan pa nan por sigui bai dilanti pa sostené tambe nos dosentenan i nos personal no dosente pa fasilitá nan trabou nan forma ku nan ta ehekutá nan trabou pero tambe No nesesariamente ku nan mes tin ku sakrifiká pa bai buska un laptop pa nan por hasi nan trabou mas mihó. Kisas bo por konta nos un tiki mas di e enbolbimiento di direktiva di skolnan den e trayekto aki? Manera digitalisashon nos ta bezig kasi ocho aña kuné. Mi por bisa Mirando bek riba ocho aña trahando den e trayekto di digitalisashon, den kuminsamentu e tabata hopi struf, pero esei ta ku tur kos. Pa bo yega na otro, nos mester di boluntat di tur dos banda. Anto mi por bisa di despues di ocho aña, no solamente e boluntat t'ei, pero e dedikashon i amor ku nos sa ku nos ta hasiel pa nos futuro di Kòrsou ku ta nos muchanan. I ta p'esei e approach, nos a zòrg pa huntu ku e schoolbestuurnan nos a traha un vishon pa A base di e vision ei nos por ta desacuerdo riba cierto puntonan, pero nos sa cu na final di dia ta e vision ei nos ke pa nos por carga, pa mañan cu Dios ke nos por bisa, mane semper nos ta bisa cu nos muchanan ta wereldburger. Pa por yega einana nos tin e vision, anto banda di e vision nos ta make sure cu e cinco Mnan cu ta importante cu ta e mucha ta wordo sirbi. E mayor ku tin ku karga e mucha, e maestro, e material ku e maneho ta uni huntu ku e dedikashon di e schoolbestuur ku ministerio pa asina nos por yega na e punto final. Hopi bon. Danki Samira pa e trabou grandi ku bo bin ta hasi tambe den e parti di digitalisashon ki huntu ku bo tim, paso si tin algu ku nos ta buta aksento riba dje den e ministerio aki ta ku nos mester hasi kosnan huntu pa nos por tin resultadonan grandi manera esakinan. Tabata ta sigur e ultimo kuater añanan aki ku mas intensivo nos a traha riba e parti di digitalisashon i e devicenan ku nos ta bai entregá den kurso di otro luna ku poder di Dios no solamente ta bai akapará i solushoná tur e lokenan ku nos a trese dilanti den e podcastnan aki, e podcast aki, pero e ta bai ta tambe e brug pa ora nos bai krusa pa nos stòp di usa materialnan den skol físikamente. Kímikamente esaki ta bai yega e momento tambe den e próksimo añanan òf kisas den e aña aki mes ainda ku ya nos no ta bai bestel buki mas, pero tur nos material ta bai ta online. Anto despues di e stap aki ku nos tin ku dal promé ku dosentenan, e siguiente ta bai bin kaminda nos tin ku ekipá nos studiantenan tambe ku un device pa asina e material ku nos ta bisa ku nos ta bai pone digital ei nan por akses'é i nan por hasi nan estudio di e forma ei. Anto awe mi tin ku bisa ku mi ta sumamente orguyoso di un biahe ku nos a hasi, ku nos a haña kritiká riba dje, ku ta ora nos a bai Salvador, ku a bisa ku nos a bai kana te nan wak kòmpiuter, pero nos no bai wak kòmpiuter. Nos a bai wak sistema, nos a bai wak metodologia, nos a bai wak kon ta implementá un sistema asina ki eksitoso, anto nos a bin ku e karga di informashon riba nos lomba ku awe Nos tambe por ta pará na e porta di entrada pa nos bai hasi devicenan, laptopnan disponibel den nos skolnan i ku e konosementu ku nos haña nan, ku e komunikashon ku nos a keda kuné i tambe loke nos a mira ku kisas por tabata mas mihó, nos a implementá nan tur den e trayekto aki pa asina nos por sirbi enseñansa muchu mas mihó. Samira mi ta gradisí bo. Un bia mas, pa tabata no solamente presente den e podcast aki, pero pa ta liderá, pa ta parti di un ekipo ku ta hasiendo un trabou ku mañan ku Dios ke ora nos no ta akinan mas, nos por sinta den nos stul i zoya na kas, zoya asina aki, anto bisa, Mi ta orguyoso di loke m'a traga atras pa mi yu i ñetunan. Anto esei mi kier a bisa tambe, mi ke rekonosé ku no ta ami ni minister so, pero nos tin un team ku tin un kurason pa enseñansa. E koe ta asina importante ku kada un kos ku e tim ta hasi, pasobra mi so no por, e tim mi ta rekonosé nan banda di e schoolbestuurnan ku ta karga ku mi, karga ku pasenshi pa nos por a yega kaminda nos a yega. Anto e biahe di El Salvador, i mi ta kere tur e otro biahenan ku nos a hasi, no solamente den kuadro di digitalisashon, ta sumamente importante pa un isla chikito asina por interkambiá ku paisnan grandi, pa asina nos por siña, pa ora nos hasié, nos hasiele un tiki mas mihó, anto asina por yuda nos pais. Dus mi ta rekonosé, entre otro, e biahe di El Salvador tabata unu hopi hopi di balor pa awe nos a yega kaminda nos a yega despues di un par di aña. Esaki tabata otro podcast di bo Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte. E meta naturalmente pa informá bo, pero tambe empoderá bo i pa bo komprondé unda ta e kaminda ku nos ta kana pa sirbi enseñansa mihó. Sirbi mi pais ta algu ku mi ta hasié ku amor, pero sirbi nos hóbennan ta mi pashon. Anto e pashon ei no ta mi so tene, pero henter mi ministerio ke sirbi pa mira mañan ku Dios ke ku nos yu i ñetunan por tin un sistema di enseñansa muchu mas mihó. Danki pa sigui nos, Dios bendishoná bosan i keda pendiente pasobra esaki no ta e último podcast, lo tin mas. Danki!